Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake ya mũthenya wa katatũ kĩĩmanĩ nĩwathana kũendeea kũthũkũma ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ, ayasya kana Akenya nĩmo mamũkũnĩie kula mwakanĩ wa 2027 na makamũthimĩa ũthũkũmi wake kũsisya kana nĩwaĩlĩte ũkũnĩwa kula yĩngĩ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu wa ũsakũani. Kavindanĩ kau nake mũnini wake Kithure Kindiki easya kana aendeea kwĩtĩkĩlana na kĩla kĩndũ kya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ kenda asisye kana ĩvindanĩ yũkĩte nũtonya kũtw'ĩka mũsumbĩ o nake ta William Ruto, Uhuru Kenyatta, mũtũtia Moi Kibaki na Daniel Moi. Lina Mũsangi tũelesye. Ndambũkanĩ syake mũthenyanĩ wake wa wakatatũ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũkũweta nĩ kĩanda kya mwene nthĩ kũmanya atongoi ala mamũthũkũmĩte. Omenda atongoi kũthũkũma ene nthĩ no kenda ene nthĩ aa makaamũa wetha makamatũnga ĩngĩ myanya-inĩ ĩĩ ya ũtongoi ũsakũaninĩ twendete. Oweta we vake nũtatĩte ũndũ vatonyeka. Nyinyi ndio mtasahihisha hiyo kazi baada ya miaka 5. Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni gavana, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu, na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5. Nĩguo kana tiguo? Iko makosa hapo? Si nyinyi ndio walimu wa kusahihisha? Si mtajua nani hajafanya kazi? Si mtajua nani amefanya kazi? Ama namna gani, watu wa Nyandarua? Iko shida hapo? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Na mimi niko chonjo mbaya sana. Hii kazi mmenipatia nitainyorosha, mtashangaa. O ta ũu nĩwetie kana uchumi wa nthĩ ĩĩ ta wĩ sawa kwa oyu, oweta kana nĩwambĩĩsye kũminũkĩlya mĩradi ĩla yakwamie na mũno ya malelũ no kenda kwaĩlya ũkui. Uchumi. Ndio uchumi ikisha kuwa sawa sawa, nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka 2, nimeweka uchumi sawa sawa, ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20%, sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri. Mũnini wa mũsumbĩ nake nũwetie we nĩwĩyumĩtye kũmũtw'ĩĩka mũsumbĩ na kũmũkwata mbau, oweta kana wĩa wake ti kũmũvũa kĩũteti, ĩndĩ kũmũkwata mbau no kenda kwĩanĩsya manifesto ma serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza. Nyuma ya Mzee Kibaki na useme yes. 2007, Uhuru Kenyatta akakaa nyuma ya Kibaki na akasema, "Yes, sir." Kweli si kweli? Si Mungu alimbariki hapo? Si alimbariki? Na Kenya ikasonga mbele. Alafu sasa tuko na rais wetu William Ruto. Kwa miaka 10, kwa miaka 10, kwa miaka 10, Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Na Mungu sasa amembariki, ndio rais yetu. Ndongoi ii syatambũka kauntinĩ ya Nyandarua na ĩla ya Murang'a, vala kwĩ ũnĩ mekwĩkwatĩswa kũtambũka kauntinĩ ya Tharaka Nithi na ĩla ya Embu. Asanti sana. Asanti sana, mtukufu Rais. Nakushukuru sana. Asante, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi, ekai ndĩmwĩre, horerai, niĩ ndigambagĩrĩrwo. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.